mambaen pohu-pohu do, Ompung, boha do na roham? Ima, ima. Oh. Las do roham? Allang hamu do? Allang. Oh. Allang. I do. Olo. Sinita i na baen na niuli. Bah, bah. I do. Angka na tabu-tabu. I do, jibaenonna do. Apa? Mambaen kalahi dia. I do. Antar aha ma naeng na lomo roham, poul-poul on manang na niuli on? Sarupa ma i. Oh, i do. Ingkon baen do sude ake. I do. Dua ansa baenonna, Ompung. Olo, i do. Sarupa do i. Jingkon ro do halak i. Ba i do tong. Oh. Ba dokkon ma, ro ma hamu nimmu. Tu dia do dokkon. Dokkon tuson. Olo. Ro ma hamu, baen hamu godang na ni rencanahonmuna i. Ma i do nasida. I do. Ingkon ho do na sa halak i. I do. Ake ro ma hamu da, Ompung, ga. Boan hamu ma godang siboanonmuna i. Lampet i ingkon baenonmu do, Emmu. Ingkon baenonmu do lampet i da, Ompung, ga. Oke, Ompung. Nah, ro na baen halak i. Allang, Ompung. Ima da. Ia allangonmu do sogot i, Ompung. Ba allang do tong. Las roham mangallang kan, Ompung. Godang do allangonmu sogot. Bah, olat na sude ma. Olat na sude inna. Jadi molo soto i ho do soto? Ah, inda anggo soto. Oh, inda, inda. Inda, inda. Oh, lampet on ma jo, Ompung. Iyo, ma lampet ma. Inda. Inda, kuat. Lampet aha do baenonna, Ompung? Baen longon nama i, mangapohol-pohol pe taho. Oh. Nah, alai ingkon molo boi ba dua ansi ma, Ompung. Olo, iya. Ise na lomo rohana mangallang poul-poul, ba poul-poul. Olo, iya. Ise na lomo rohana mangallang aha, na niuli, ba na niuli, Ompung. Olo. Di arsik baenonna do, Ompung. Arsik. Arsik. Ikan mas. Arsik pe lomponna do. Adak po. Ai, ini do sosok ibaen ni ketu. Oh, holan. Atau na solak pe de. Masa na malas, Ompung, na mangallang arsik i. Oh. Iyo. Aduh. Barang kona tongan, na barang ilu tadi laku mangallangi arsik on i mo. Iba si Ompung. Ai, sipata diganti halak i do nian. Alai nantoari jagal do ikanmu. Jagal manuk. Oh. Na hualap i ho ma kan mangallang jagal manuk do ho. Na jumot do di bahen. Oh, i do. Bikku do kolo do pudok tongan.